Kardom Karbi Anglong, pini Langmarjan ke lalo Ser Dihun, a Karbi feature film. Labangso Langmarjan mate a-film ilitum prapjin pen langlong ik daprangpo. Lasi pini ke labangso Langmarjan along komat si kechek parjan ding ma angton labangso Langmarjan pen lang-ik sinang. To tangte a-video le start lonang. Labangso film mate a-Langmarjan along cheparjan thongpe lahai henlo. Non nangchethangklong mate arje kemenei actress alangli men ke Sami Malin Tissopi, alanglisi Ser Dihun a-role cheparjan ik abangpi iklo labangso a-Langmarjan along ilitum theklongpo. Lapen labangso Langmarjan along cheparjan abangphu mate actor amen ke lalo Harmony Bey, alangliphan sitame ilitum labangso Langmarjan along alangliphan thek-ik longji. Lapen ilitum Karbi film mate a-Langmarjan along kachethangklong abangphu Bikha Mahajon mate Dilip Bey, alangliphan sitame ilitum labangso Langmarjan along alang cheparjan thek-ik longpo. Lapen Teron Gunda mate Mohendro Teron, alangliphan sitame ilitum labangso Langmarjan along alang cheparjan thek-ik longji. Labangso Langmarjan mate a-film along cheparjan atum aphan amen do-ik-o lang kipuponpe. Labangso Langmarjan mate a-film mohor kene pangchengpo mate ke-shooting pangcheng-ik dapo, lasi full video le labangso Langmarjan kelang longji aphan le ilitum chonghong ding lonang. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non nangchethangklong a-video mate actor actress video lang-ik verite, nangtum handshake channel usalan subscribe iknon, lapen like tana pin iknon, lapen comment nangtok nang chin iknon. Pini video kelang si kangtonlo, kurvangthu.